principio era el verbo y el verbo era con Dios y el verbo era Dios. Juan 1:1. En el principio era el verbo y el verbo era con Dios y el verbo era Dios. Juan 1:1. En el principio era el verbo y el verbo era con Dios y el verbo era Dios. Juan 1:1. En el principio era el verbo y el verbo era con Dios y el verbo era Dios. Juan 1:1. En el principio era el verbo y el verbo era con Dios y el verbo era Dios. Juan 1:1. En el principio era el verbo y el verbo era con Dios y el verbo era Dios. Juan 1:1. En el principio era el verbo y el verbo era con Dios y el verbo era Dios. Juan 1:1. En el principio era el verbo y el verbo era con Dios y el verbo era Dios. Juan 1:1. En el principio era el verbo y el verbo era con Dios y el verbo era Dios. Juan 1:1. En el principio era el verbo y el verbo era con Dios y el verbo era Dios. Juan 1:1. En el principio era el verbo y el verbo era con Dios y el verbo era Dios. Juan 1:1. En el principio era el verbo y el verbo era con Dios y el verbo era Dios.